moine. Quel beau jour nous avait conduits chez vous, ô moine. Un vent plein de parfums, un ciel plein de frissons, des bosquets colorés fourmillant de chansons, du soleil mordant qui dorait les avoines. Et je songeais, tu ne chantes pas sans remords, petit oiseau charmeur, joyeuse créature. Pourquoi tant de vigueur en toi, belle nature? Puisque ces hommes sont aussi morts que des morts. Pourquoi brille ainsi, soleil? Pourquoi, colline, étalée devant eux tes ors et tes parfums? Puisque tous les désirs de leur cœur sont défunts, et que de tout rayon leur âme est orpheline. Pourquoi tant de splendeur et tant de floraison? Pourquoi du jour au fond de jardin sans atteinte? Pourquoi de la lumière aux prunelles éteintes? Et pourquoi des concerts au seuil d'une prison? Ah, qu'allais-je penser, moine? Qu'allais-je dire? Dieu me pardonne, ô saints, ces injustes affronts. Je ne connaissais pas le calme de vos fronts. Je n'avais pas vu naître votre sourire. J'ignorais que, coulant de vos lèvres de miel, les mots ont une source où jaillit la lumière. J'ignorais que lorsqu'on vous a vu en prière, moine, on ne peut plus jamais douter du ciel. Je connais maintenant le sublime mystère qui vous retient joyeux dans l'ombre des couvents. Je sais que les morts sont ceux que l'on croit vivants, comme les vivants sont les vrais morts à la terre. Et sous l'humble clocher où coule doucement, au jour silencieux, j'écoute sur les dalles résonner le bruit lent et doux de vos sandales, ainsi que des bruits d'ailes au bord du firmament. Je me souviens des jours où, gâte et blonde, tu jouais avec nous et dansais à la ronde, dans un frémissement de joie et de chansons. Comme nous, tu courais le bois plein de gadelles, faisant fuir brusquement la grive à tire-d'aile, et dévastais les nids dans l'ombre des buissons. Tes cheveux semblaient faits de soleil et d'aurore, ton front rose était la fleur qui vient d'éclore. Tes grands yeux bleus luisaient le soir comme un flambeau. Les mères admiraient ta grâce et ton visage, et les gens de chez nous, les bons vieux des villages, parmi tous les enfants te trouvaient le plus beau. Puis la jeunesse fit de toi le beau jeune homme, que la gaieté recherche et que l'orgueil renomme. Les filles mendiaient tes regards, tour à tour. Tu pouvais, dans l'azur d'une aube parfumée, passer fier et joyeux avec la bien-aimée, enivré du vin merveilleux de l'amour. Mais, comme l'aigle épris des montagnes sublimes, ton esprit ne veut pas redescendre des cimes. Les célestes sentiers ont captivé tes pas. Ton cœur était de ceux que l'infini réclame. Ton œil visait plus haut que le monde, et ton âme entendait des appels que nous n'entendions pas. Dans l'étroite cellule où glisse ton quart d'heure, tu médites, fervent, ne songeant plus à l'heure où tu riais, joyeux enfant, à la maison. Ton rêve divin, rien ne peut te distraire. Ta pensée élargit ses ailes de prière, et ton amour pour nous s'exhale en oraison. Quand, dans la grande et blanche paix du monastère, détaché de tout bien, détaché de la terre, tu seras devenu le moine à cheveux blancs, à robe vieille et lourde sur tes pieds tremblants,
un moine rabougri, tout courbé sous sa harde, ayant comme un amas de neige dans la barbe, penché comme un roseau que le vent brisait, et qui, par un beau soir enfin, s'est apaisé. Quand la vieillesse aura gravé sur ton front blême des signes de grandeur et de beauté suprême, alors tu trouveras des mots mystérieux pour consoler la terre en lui parlant des cieux. Les paroles de Dieu sortiront de ta bouche. Tu seras l'envoyé qui relève et qui touche, et tous ceux qui pourront t'approcher ou te voir rêveront de beauté sublime et de devoir. Les jeunes gens viendront de bien loin pour t'entendre, pour écouter ta voix majestueuse et tendre. Et toi, le vieux savant, le rêveur ingénu, à tous ces jeunes cœurs tournés vers l'inconnu, tu diras que les jours sont vains, que tout s'efface, que la paix de l'esprit met du ciel sur la face, que nul don ici-bas, nul plaisir, nul bienfait ne valent le bonheur du bien que l'on a fait. Tu diras que prier est grand, que l'âme humaine a besoin d'un flambeau qui la guide et l'amène, et que les hommes, là de tout leur plaisir vain, sont un troupeau cherchant les abreuvoirs divins. Tu diras qu'il a droit à l'amitié du monde, celui qui, dans l'élan de sa bonté féconde, pleurant sur les malheurs répandus ici-bas, ouvre à tous les maudits sa chaumière et ses bras, et qui, chassant partout le mal comme un vainqueur, a pressé la misère humaine sur son cœur. Tu leur diras qu'il a des cimes radieuses, qu'entrevoient les yeux purs les âmes pieuses, et que Dieu qui créa l'être et l'essentiel fit l'oiseau pour l'espace et l'âme pour le ciel. Tu diras, et les mots de tes lèvres profondes jailliront, ruisselant de toi comme des ondes, et les jeunes, émus de t'entendre, interdits, croiront que c'est un saint venu du paradis. Sois mort pour nous et vis pour Dieu, le bien suprême. Vers la sainte beauté dans tes bras désormais. Ne regarde qu'en haut. Sonde le grand problème. Tes yeux faits pour les sommets. Va-t'en vers Dieu puisque ton clair regard devine la route qui conduit à la blanche cité. Achève au matelot de la barque divine ta course vers l'éternité. Nous baisons en pleurant ta bure et ton calice. Notre respect ému s'incline devant toi. Sois béni dans ton rêve et dans ton sacrifice. Ô faux sublime de la foi.